Doctor, cuéntenos un poquito cómo se preparan también usted, alguien que el día sábado va a estar en las avionetas. Estos días viernes y sábados Nicaragua se va a arder a través de la oración, a través de la intercesión, y estamos creyendo que a través de este tiempo, toda esta labor que estamos haciendo como iglesia, también la iglesia de Nicaragua se está uniendo cada vez más en diferentes ciudades y departamentos, y estamos declarando y creyendo que vienen tiempos de rompimiento, tiempos de avance y tiempos de cambio, no solamente como iglesia, sino también a nivel de nación, y vamos a tener el honor, el privilegio de poder interceder desde los aires en la avioneta junto con otros pastores y amigos, declarando y profetizando la palabra de vida y de bendición sobre nuestra bella tierra de Nicaragua. Bendito sea el Señor. Tremendo, ¿verdad? Sí. Sé que rapidito hay algo que también quiere anunciar el día de hoy. Así es, nos estamos levantando como atalayas, como chofares del Espíritu Santo, y le invitamos a usted, querido televidente, a que se haga presente a la Escuela Profética Coinonía el sábado 22 de mayo a las 2 de la tarde. Estamos ubicados de la calle 27 de mayo, una cuadra arriba. La inversión es de $10, que incluirá refrigerio, el material, pero sobre todo una impartición especial del Espíritu Santo vendrá sobre su vida, su casa, familia, negocio, empresa, y será transformado en gran manera y podrá avanzar de una forma poderosa y sobrenatural. Quiero compartir brevemente algo que el Señor me mostró en la gira profética que hicimos en tiempos de restauración para mi nación. Dios me decía para Nicaragua: dile a Nicaragua que el avivamiento ha llegado. Amén. El año pasado yo le pregunté al Señor: Señor, muéstrame cómo será el avivamiento en Nicaragua, y pude ver muchos aviones que sobrevolaban el cielo de Nicaragua de todas partes, de todas direcciones, y también pude ver una avioneta en el aire en los cielos de Nicaragua, y en la cola de la avioneta había una manta que decía: el avivamiento ha llegado. Gloria Entonces es un tiempo poderoso lo que Dios está preparando para nuestra bella nación de Nicaragua. Se levanta y se desata ese avivamiento que el Padre ha venido anunciando. Y todo se está juntando. Hace poco leí en WhatsApp una persona que escribía que Dios le había traído una visión, que miraba avionetas orando, y cuando él escuchó en los programas lo que se va a hacer, no había escuchado en años anteriores, estaba gozoso en el Señor, que era una confirmación de Dios. Así que Dios está en el asunto y está haciendo cosas poderosas. Nos vamos a ir a una breve pausa. Al regresar seguimos con más de los pastores de Restauración para mi Nación, que nos vienen a motivar y a llenarnos de esa fe en todo lo que va a ser ese tiempo de intercesión. Ya venimos.